c'est situation ville au Cap Haïtien. Et journée 1er septembre là, mois septembre nous porté une mauvaise nouvelle pour la ville du Cap Haïtien. Et que, mais gardez l'état, mais qu'on y a, mon moto allez, monsieur, mon moto va aller là, mon moto va aller là, mon moto allez, monsieur, la pluie a continué à tomber, regardez, niveau, moun qui a sorti avec moto, regardez côté de l'eau à bail moto, regardez côté de l'eau à bail machine, et situation vraiment dure, et elle est vraiment difficile, bon moto qui allait là, faut mettre les chercher, mais aucun bel en bas de l'eau là, regardez bien où est. Après ça, situation drôle. Côté nous, l'eau a déjà rentré là. L'eau a rentré, il est rentré en décaille là. Regardez, après pied moun là. Et moun va autoriser de faire visage, on va pas faire visage. Mais l'eau a rentré en décaille. Il est déjà rentré là. Et ça m'a gardé là, son situation tête chargée. Et après, on machine qui devant nous là, l'eau a déjà presque couvert les net. Regardez côté de l'eau à Bali, mais regardez bien pour eux. Son situation terrible, son situation tête chargée. Et 8-5 boulevards déjà libres. Mais regardez côté de l'eau à Bali moto. Et mettons notre moto là, que la essayé de sauver. Mais la situation ville Cap Haïtien, dans le moment où on parle là. Et vous regardez en haut là, ça c'est lettre A, ça c'est lettre A. On met mon sachet dans ma vie, et deux sachets là. Et il y a des gens qui ont essayé de sauver tête, dans une situation où ils ont retiré tête et côté où est là, parce que elle est vraiment terrible. Et elle est terrible, parce que Ville Cap Haïtien est une situation qui est drôle. Et l'eau a déjà monté, il monte niveau caillou. Il monte le niveau caillou, ok? On va laisser l'autre phase. Et c'est donc l'eau a viré là. Et nous avons déjà retiré par les pieds, l'âme dans l'autre bord là. Nous l'autre bord là, l'âme dans l'autre bord. Et nous avons mis des sachets, mais côté de l'eau à bas, là nous avons eu 5 E. Nous avons eu 5 E qui baillent sur 5A. Et après, là, on machine passée, il rentre dans le caillou. Regardez là, vous comprenez? Et ça, c'est situation ville là. Ça, c'est situation ville au Cap. Et je vais laisser, comment je vais laisser, Sinkabor en partie. Et il y a plein de monde qui a quitté la ville là tout. Et en pile débris, en pile vieux fatra. Et on va regarder là. Nous avons pas pile vieux patra, nous avons pile patra et que nous n'avons pas nettoyé là au fini. Comprenez? Regardez côté machine, regardez exactement. Là nous avons 5 boulevards devant Capital Bank. Regardez pour eux. Regardez côté de l'eau à bailler machine, oui. Machine qui a fait virer là. Est-ce que c'est possible pour que l'y aille? Et ça va possible. Ça va possible. Une situation vraiment terrible. Oui, voilà. Mon dame qui tombe là. Et ils sont tombés et ils n'ont pas connu dans quel niveau et l'eau